más si tú tienes un poquito de tos? Gordolobo. Pero ¿cómo haces el té? ¿Gordolobo con qué? Gordolobo si tienes tos de perro. Tos de perro. Oye, Leslie, ¿y el gordolobo qué es? ¿Es una planta? ¿Es un objeto? ¿Qué es? Un medicamento ¿Para qué te sirve, me dijiste? para la tos de perro. Oye, Leslie, espera, permíteme, mi amor. Leslie, ¿y quién te dijo ese remedio? La radio. En la radio lo escuchaste y ya te hizo efecto a ti ese remedio. En realidad nunca me ha dado tos de perro. Ok, gracias.